Gofiwch Llywelyn yn lliw ola, gwir tyrosol Cymru, yn o wlad ni, yn o wlad goll, o wlad sydd gael yn ymysgrifio, yn rydded sy'n gael yn ymysgrifio. Dyna ni, yn llys o sef, mewn yn llys o sef, yn cael yn ymysgrifio, wedyn o rôl, mae rôl yn lliw ola. Ond, yw, dyrsio traws, yw ei dyrsio gwir, oedd Llywelyn yn lliw ola. Oedd yn Tyrsio Cymru Gwyn. Cofio bod Cymru yr hydd.